3 hal unik burung merak. Pertama, burung merak adalah contoh nyata dari keindahan alam yang menginspirasi manusia sepanjang sejarah. Penampilan mereka yang spektakuler dan peran mereka dalam budaya menjadikannya salah satu burung yang paling menarik. Kedua, meskipun lebih dikenal dengan keindahan penampilan fisik mereka, burung merak juga memiliki berbagai suara panggilan dan nyanyian yang rumit yang digunakan dalam berbagai situasi sosial. Ketiga, ketika burung merak jantan mencoba menarik perhatian betina, mereka melakukan ritual tarian yang indah. Mereka membuka dan menutup ekor berbentuk lebar sambil memperlihatkan keindahan bulu mereka.